Taarsiusi. Anginagu. Uanga massakkut arnera aalariga. Ippassaq ilagiuara. Imaattumik aariarlugu. Panorama aariarlugu. Taava ippassaq nuannaarsimanermut aamma ullumi aaqqeqquaanga. Ullumi trænertissagaluarpunga. Kisianni arnera aamma ilagiarnerusukkakka. Aamma ilagiarusukkami ullumi. Taava bussi utaqqerujoorpakka immaqa 1-2 minut maaniissapput. Tassa bussinik qeqqammerlunga aqunaappikka. Arsariarsit. Naaneqqammerlunga Juha. Halai. Taavalu Sikki naapeqqammerikka. Ernera aagaangakku taava Sikkili kiilermi ilaariarlugit taava illoqarfimmi neriartortaratta. Immaqa nuannaarsorasi qamman illoqarfimmi neriartorsuuvoq. Miasi oqassaaq, sumik nerissuugut? Imissaarluni. Illaani. Hvad skal vi spise? Taava oqassaaq McDonald's. Kisianni ippassaq McDonald's nerinikuugatta allamik neriartorsuuvoq. Tassa ernera aaqqammerpara. Aana, kisianni. Hej. Sikkili kiilermi ilaariarlugit illoqarfimmi eqqarsarpunga sandboximi nerissalluta. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof. Okay, når vi kommer over til far. Spille Minecraft og tegne. Skal vi spille Minecraft og tegne? Ja. Tassa bussinik qeqqammerpugut illoqarfimmi tungaanut. Sandboximi piseqqammerluta, bussinik qeqqammerlutalu, massakkut uallukkaluarpugut. Tassa uannut useqqammertugut, massakkut sandboximi neriariartugut. Massakkut eqqissisimariartugut. Dragon Ball isiginnaarluta tisertaarujoor. Taavalu ullumi vlog unitsillerpara. Ataatarikkasi, bye bye. Bye bye. Tulliani takuuk.